Tuni hua hun nipi kal nga nipi ni in ah Khristu sungah kong it RVA a ngai thuzui nu le pa u le naute tungah Pasian kammal tawh kha an vakna hong nei thei ding ka hih manin thupha khat khit khat a banbanin hong sangsak ahi Pa Pasian tung le a za a ngai ding mimal kim khat ciat tungah ka lungdamna thu hong pulak masa ing. Tuni lungdamna Lai Siangtho Pasian kammal John a lian 8 a neu 1 pan 11na sung i et ciangin ah Topa Jesu in mawhmaisakna i neih ding, mawhmaisakna manphatzia tuni in ah Topa Jesu Khristu in ah a thakin eite adingin ah hong hanthawn hi. Mi siangtho Paul in ah Efesa khua a om thuzuite laikhakna sungah a lian 4 a neu 32na sungah Pasian in Khristu hangin ah note mawhna hong maisak mah bangin note zong khat le khat na mawhna uh na kimaisak un ci-in ah na hanthawn hi. Tua ahi ciangin ah mawhmaisakna cih pen ei lam panin ah sepkhiat ding, ei lam panin ah panlak ding hi cih pen a thakin ah i phawk ding ka deih hi. Tukum 2025 kum pen i nu Catholic pawlpi in ah Jubilee kum hong ci in ah, tua Jubilee kum a deihna in bang hiam cih leh Jubilee thupha ngahna san nading hi a, tua thupha ngahna sanna pen koidan lampi kizui ding hiam cih leh mawhmaisakna hangin ah Jubilee thupha ngah ding sang ding cihna hi. Topate Jubilee khawng a bawl ciang kiten zawh kum 25 Jubilee khawng bawl ciangin ah Jubilee bawlna hangin ah mawhmaisakna a kipiak mah bangin ah i Khristian nuntakna sungah Pasian tanu tapa hihna tawh mawhmaisakna i neih ding, mawhmaisakna i piak zawh ding pen tuni lungdamna Lai Siangtho tungtawnin ah i mukhia hi. I vantung thungetna mahmah zong ngaihsun kik lehang, ka tunga hong mawh hong khial mite mawhna ka maisak mah bangin kei mawhna zong hong maisak in ci-in ah thu i nget mah bangin ah mawhmaisakna pen ei lam panin ah i sepkhiat ding ahih lam a thakin phawk ni. Topa Jesu mah bang bang ci hiam cih leh, note in ah na tung uah hong mawhte mawhmaina na piak zawh kei vua leh vantunga om Pa in zong note mawhna hong maisak lo ding hi ci-in ah eite tungah hong pulak hong genkhia hi. Mawhmaisakna tawh kisai paunak tampi tak om in ah, tua lakah bang gen nuam ka hiam cih leh, mawhna khelhna cih pen mihing zia hi-in, ahi zongin ah mawhmaisakna cih pen Pasian zia hi ci hi. Ei mihingte pen pumpi le kha tawh a nungta hi a, i pumpi ahih leh mawhna sungah a bual ut lo pipi in ah mawhna sungah i lut hun tampi tak om hi. Ahi zongin ah Pasian lim le mel i sutna, Pasian tanu tapa i hihna hangin ah mawhmaisakna pen i hanciam ding, mawhmaisakna pen i piak zawh ding pen eimau tavuan hi cih pen a thakin i phawk ding ka deih hi. Mangte paunak ah bang ci hiam cih leh, mawhmaisakna cih pen mi thahatte, mipil misiamte i sep, lungsim picingte bekin ah hih mawhmaisakna pen na piakhia zo uh hi ci hi. Bang hang hiam cih leh lungsim picing lo mite, lungsim thazawngkhal mite in ah mawhmaisakna pen amau adingin ah na ngaihsun lo kha in ah mawhnate na maisak zo lo uh hi ci hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah Khristu hangin ah nang le kei i mawhna hong maisak mah bangin ah eite zong khat le khat mawhna i kimaisak ding pen tuni lungdamna Lai Siangtho tungtawnin ah Topa Jesu in ah hong hanthawn hi. Lungdamna Lai Siangtho sungah Lai Siangtho siam mite le Farisai mite in ah Topa Jesu Khristu a ze-et nopna un ah numei le pasal mawhna a bawl laitaka a mat uh ahi hih numeinu Topa Jesu pen thu na khensak uh hi. Ahi zongin ah hih munah bangci hiam cih leh Topa Jesu in ah hih numeinu mawhnei mi numeinu tungah thu na khen lo in ah hih numeinu tungah mawhmaina na pia hi. Theology ka sin laitakin ah ka lawmte un ah hih Lai Siangtho ka kikupna uh ah numei le pasal mawhna a bawl laitaka a kiman hih numeinu kimanin ahi zongin ah a pasal koi lai om hiam ci sese hi. Ka gennopna a bang hiam cih leh hih mawhmaisakna Topa Jesu in ah hih numeinu mawhnei mi tungah mawhmaisakna a piakna in ah nang le kei in ah ei Khristian mite in ah mawhmaisakna i neih ding Lungdamna Lai Siangtho in ah a thak in ah hong phawksak phapha hi. Galpi nih, leitung galpi nih lai in ah Nazi Germany a minthang mahmah hi. Auschwitz thawng, Auschwitz thong innpi pen nasia takin ah a kilam a, hih thong innpi ah mi bangzah kipuak hiam cih leh mi 13,000 pen hih Auschwitz thong innpi sungah kipuak hi. 13,000 lakah 11,000 in ah hih Auschwitz thong innpi sungah thahna thuak in ah a nuntakna bei lo in si uh hi. Hih lai-ah 11,000 in ah sihna a thuakna lakah Jew mite pen 960,000 na kihel uh hi. Hih laigelhpa pen Jew mite mipil misiam Josephus min nei khat i a gelh hi a, amah in ah hih thute a ngaihsut ciangin ah mawhmaisakna bangzah takin haksa hiam ci-in ah na pulak hi. Hih thong innpi sung pan pen bang dan piang lai hiam cih leh mi 802 in ah hih thong panin ah a suahtak zawh nading un ah na hanciam mahmah uh a, ahi zongin ah 144te bek in ah thong innpi sung panin ah suahtakna na ngah uh hi. Hih thute a gelhpa hi Josephus in ah a laigelhna ah bangci hiam cih leh, ko Jew minamte pen Nazi Germany in ah hih zah tak a hong thah pen mawhmaisak ding pen haksa ka sa mahmah hi ci. Ahi zongin ah denai gensa mah bangin ah mawhmaisakna cih pen mipil misiamte, mi thahatte, lungsim hoihte i sep le bawl ahi mah bangin amah in ah a ngaihsut ciangin ah mipil misiam khat ahihna tawh hih Nazi Germany Auschwitz thong innpi pen na maisak hi. Hih mawh a maisak khit ciangin ah amah mah in ah lungnopna na ngah thuah lai hi ci hi. Mawh a maisak khit ciangin ah amah mah in ah lungnopna ngah hi ci. Mawhmaisakna in ah lungnopna hi. Mawhmaisakna in ah kilemna hi. Mawhmaisakna in ah gualzawhna hi cih pen laigelh siam ahi Josephus tungtawn in ah i mukhia hi. Lai kisipna sung khat ah bangci hiam cih leh, mi khat mawh na maisak ciangin ah ama bek mawhna panin ah a suakta hi lo in ah, nang na maisakna hangin ah na lungsim nop lohna tua mawhna panin ah nang mahmah zong pen a suakta na hi a, mi khat mawh na maisak ciangin ah mi nih a suakta hi ci-in na gen lai hi. Tua hi ciangin ah ei Pasian thu zui, Pasian thu um mite i nuntakna sungah mawh i maisak zawh loh mi a om hiam? Pharisee mite, Lai Siangtho siam mite mah bangin ah mite hehpihna, mite ading suahtakna i piak tangin, mite mawhmaisakna i piak tangin ah mite mawhna i zonzon hun khawng a om lai hiam? Pharisee mite le thukham hilhsiate, Lai Siangtho siamte in ah Topa Jesu i gamtat kampauna a khelh nading zon cihtak zongin ah mawhna, mawhna bekbek na zongin ah dikna, hoihna, phatna, hehpihna cih kammalte na zong mahmah lo uh hi. Tuhun Khristian pawlkhatte zong pen hih Pharisee minam thak ci ding hi hiam? Lai Siangtho siam minam thak ci ding hi hiam? Thuhoih, thupha, hoihna, phatna, mawhmaisakna sangin ah ki-elna, mawh kimaisak zawh lohna, i thanemnate kizonsakna, mawhnate kizonsakna cihte pen a semsem, a zongzong honkhat kiom lai hi. Hih dan ah a gamta mite pen tuhun ciangin ah Pharisee mite le thukham hilhsiate, minam thakte hi ci-in ah, Pharisee mi thakte le thukham hilhsiate, Pharisee mi thakte le thukham hilhsia thakte hi ci-in ah kiciamteh hi. Tua ahih manin ah i Khristian nuntakna sungah mawhna i maisak zawh loh a om khak zenzen leh i nuntakna ngaihsun ding hi hang. Mawhmaisakna tawh kisiansuah ding hi hang. Mawhmaisakna tawh kisiansuah in sianthona tawh Pasian etteh in Pasian tanu tapa muanhuaite i suah zawh nadingin ah i hanciam ding hi. Mawhna khelhna cih pen mihing zia hi a, mawhmaisakna cih pen Pasian zia hi i cih mah bangin ei thuzui, thu um, Catholic mite in ah ei tunga hong mawh hong khial mite mawhna i maisak ciangin ah ei mawhna khelhnate vana om Pa in ah hong maisak pan ding hi cih pen a thakin ah i phawk ding ka deih hi. Na tunga hong mawh hong khial mite mawhna na maisak zo na hiam? Tuni in ah na lungsim a thakin ah kisittel inla, tua mawh maisakna na piak ni ni in ah tua lungnopna in ah Pasian tawh na kizopna lampi hong hi semsem ding hi. Mawh maisakna hangin ah lungnopna i ngah ding a, tua lungnopna hangin ah Pasian deihna banga i kalsuan thei ding a, Pasian deihna banga i kalsuanna in hong tung ding nuntak tawntungna, hong thokik ahi Topa Jesu Khristu hong kamciamna vantung gam lampi, vantung gam a zuan a kalsuan ei Khristian picing muanhuaite i suahzawh semsem nading le Topa in ah nang le kei hong kamciam ahi, i tunga mawhna khelhna hong nei mite i maisak khit ciangin ah ei mawhna hong maisak ding hi a cih mah bangin mite mawhna a maisak zo ding Pasian tanu tapate i suahzawh nadingin ah Pasian in ah mimal kim khat ciat tungah a hehpihna thupha hong pia ta hen.